Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yet lĕ. Ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ rĭm phung djuai mơnuih, ră anai hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn tơlơi kiăng rơnŭk rơnua, ƀôdah kiăng tơlơi đăp năng, anŭn abih bang bruă ta khŏm tui duah, laih khŏm mă bruă, laih khŏm pơlir, laih khŏm krăn kơ jơlan rơbat kơ ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơbui tơ̆ng kơ lăn anai lĕ mơi ƀuh lŏm ta kơ met ayŏng adơi plơi pla tui duah tơña kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn. Anŭn đa lĕ abih bang ta ƀu kiăng ôh hmư̆ kơ arăng. Ta kăn djơ̆ lĕ, ta ƀu kiăng ngă. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung brơi abih bang jing jre đe pơnat tim čô đa djuai mơnuih brơi ta thâo. Laih tơlơi hơdip, ta hơdip brơi kơ lĕ. Yua anŭn ră anai lĕ abih hăng tơlơi kâo ƀuh lĕ tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang lĕ wơ̆t kơ pul djă bruă. Tơlơi hiăp hmâo yơh tơlơi hiăp. Ƀu kơƀah tơlơi ngă. Tơlơi ngă kiăng yơh, ƀu kơƀah tơlơi gum gôp. Ƀơi tơlơi anai yơh, ta hmâo pơtai hrơi sui mông, taih thŭn. Anŭn ană mơnuih ta ƀuh laih, kơ tơlơi tơnap anai tañ tăm yơh, ñu kiăng arăng djru kơ ñu. Tơ ñu hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă, ñu kiăng thâo hluh dơ̆ng mơ̆, kơ tơlơi ñu djru kơ arăng, ƀu thâo hluh tah. Anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơnung djuai, laih dơ̆ng lu khung djuai mơkŏn. Anŭn ta ƀuh tơlơi Yuan ta lĕ ñu hmâo tơlơi gum gôp, Yuan hmâo tơlơi gum gôp ôh. Yua ñu hmâo tơlơi pap đôč Yuan, ñu pơpap trăng trăng kuă trŏ ñu pô. Yua anŭn ñu thâo đĭ pơyar. Tơlơi anai ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, tơlơi hil, prŏng tơlơi hil, djă tơlơi hil. Tơ abih tơlơi hơdip mơtam. Ta ƀu thâo lui ôh tơlơi anai. Anŭn tơdah ta ih ƀuh Yuan ñu pơdjơ̆. Yua dah ta rĭm čô ta dŏ hăng Yuan ta thâo tơlơi hơdip Yuan. Mơguah taih tŏh amĭ tŏh ama tăm yơh. Samơ̆ ƀu truh tlam ôh, tlam lĕ ñu mơak dơ̆ng gơ̆p ñu. Pơ ană Jrai, ană Đê, ană Bahnar kơ kaĭ, hmâo pơdjơ̆ mơguah tăm truh tlam. Hơplian dua plian tăp năng, ta abih tơlơi hơdip mơtam yơh. Thâo mơak lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ta tŭ yua tơlơi anŭn kơ̆t tŭ yua ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta ngă bruă anet, ngă bruă prŏng. Ta hmâo tơlơi pap ôh dơ̆ng ta pô. Ta thâo pơhil, thâo pơkeh, thâo pơčŭt, thâo pơngă tơdruă đôč. Hơčâo thâo hĭ, hơčâo anai ñik hĭ, hơčâo ƀuh, hơčâo anai tơlư̆ hĭ, hơčâo pơnah, hơčâo tah hĭ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi bruă ta mă kơ bruă lŏn čar Dêga ta lĕ, ta ƀuh lŏm ta brơi ană ƀôn sang ta lĕ brơi thâo pơmĭn glaĭ, ră anai wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ lŏn čar Việt Nam, lu čar mơkŏn brơi thâo kơ plih tơlơi anai. Ta thâo plih kah, ta thâo jing kơ bruă lŏn čar ta pô. Ta thâo plih kah, ta dưi ngă bruă djru kơ ană ƀôn sang. Tơdah ta ƀu thâo plih, ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi Ơi Adai ñu ƀu dơ̆ng tiăp laih. Yua hăng tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi ruă ruê anŭn lĕ tơlơi kơ yua hăng tơlơi đaŏ yua ñu thâo. Ană mơnuih ƀôn sang Dêga ta lĕ. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu thâo, thâo. Yua kơ ñu thâo, thâo ta lĕ pran jua ta hil ƀroh mơneč. Anŭn ră brơi tơlơi đaŏ. Tơlơi đưm đă ră hlâo dih brơi lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ ka ƀu kơ tôm klum ôh. Kơ tơlơi đaŏ anai lĕ ruă ruê, kơ tơlơi Fulro đưm lĕ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta lĕ ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Dŏ mơ̆ tơlơi tlâo dŏ mơ̆ čư̆ čan. Ƀiă mơnuih hmâo tơlơi đaŏ, ăt ta pơngă tơdruă. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk mă mơ̆ng thŭn 2001 ta ƀuh. Tŭ pơkah phung mơ̆ anai, anai yua lĕ ta hmâo yua hăng tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo yua hăng tơlơi sung tang ôh, ăt ta pơhil lăp kah mơ̆ ta. Pô dih lĕ pô dih djơ̆, pô dih lĕ pô dih ƀu găl, pô dih lĕ pô dih ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ, tơlơi dưi ta anai lĕ, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta pô, arăng ƀu lăng kơ tơlơi ƀu bruă mă pơhil mơneč ôh. Yua anŭn tơlơi kâo mơi mơdah tơlơi ruă ruê, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng kơ tơlơi arăng kiăng nao mơdah ƀơi kơ mơnưl ƀôn gŭm, kơ tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi anai lĕ arăng iâu pul pô ƀơi djă bruă hlâo kơjăp. Laih pô ƀơi mă bruă hmâo pơkah phung ôh. Pô anŭn yơh. Lu ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta hmâo tơlơi rơgơi. Lu met wa, ană mơ̆n, ană tring, plơi pla ta hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ tơlơi thâo, tơlơi rơgơi anŭn lĕ ñu ƀu ngă, ƀu djru kơ ană ƀôn sang ôh, kăn djru kơ kơnung djuai lơi. Kơnơ̆ng lăng mơ̆ hơjô hơčô ñu pô đôč. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi mơyơt lĕ ruă ruê ră anai. Brơi thâo pơmĭn glaĭ, bruă kơ ta ka ƀu dưi ngă ôh. Mơ̆ng anai pơtlôn mĕt wa ƀôn sang. Mơ̆ng anai ta ngă bĕ. Bruă kơ ta ka ƀu thâo ngă hiam ôh. Mơ̆ng anai pơtlôn dih, mơ̆ng anai pơanăp ta pơdah bĕ. Ta pơdah ta ngă anŭn kah ta dưi mơthưr. Anŭn sa čô pô hmâo tŭ kiăng ruă ruê pô pơhiăp Ơi Adai. Ñu khŏm tơpă hơnơ̆ng anŭn kah arăng thâo hmư̆ yơh tơlơi pơhiăp ñu. Tui ñu kiăng pơhiăp, kiăng ruă ruê tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ngă kông jơlan pô anai, ngă jơlan pô adih. Pơ ñu tơ djŭp hăt, tơ ñu pai, tơ hyu pơyŭ, tơlơi pơyŭ, lŏm ta. Anai ñu lu arăng hmư̆ mơ̆. Ka ƀu hmâo hmư̆ ôh. Ƀu hmâo pha ria lơi, ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta anai. Tơlơi pơhiăp ta. Pap ñu ayŏng adơi. Ta khŏm thâo pơñen lĕ abih bang kơ bruă, ta dŏ ƀơi anăp sa čô ama, sa čô amiêt, sa čô wa. Tơlơi pơhiăp ta khŏm kơjăp. Đa lu lĕ hiư̆m pă kâo hiăp arăng ƀu hmư̆, pô dih ñu hiăp. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi, kiăng tơlơi mơtă mơtăn, ayŏng adơi ƀôn sang Dêga abih bang bruă kơ ta ngă. Ta khŏm hơđong, laih dơ̆ng kơjăp, anŭn kah. Anŭn ta anăm ƀuah ôh kơ tơlơi hơdip kơ ta, yua hơget kâo arăng thâo, laih kâo ƀu thâo, yua hơget arăng, hiam klă, kâo ƀu hiam klă. Yua dah abih bang bruă, abih bang tơlơi hơdip kơ ta pô anŭn. Hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi klă sel đôč Ơi Adai brơi ta. Anŭn tơlơi anai ta hơdip ta ƀơi lŏn anai ta anăm kơnar ôh hăng pô dih pô anai mĕt wa. Yua dah ta khŏm pơyom kơ drơi jăn, klĭ kliăng ta pô Ơi Adai, brơi ta lĕ amĭ ama, ta hmâo čem rông ta, ƀă lĕ kơ ta. Ta bơni kơ abih bang, sang anŏ amĭ ama ta, ơi yă hmâo brơi kơ ta drơi jăn anai, sa tơlơi yôm. Pơ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, Ơi Adai ñu hmâo tơm tiăp laih. Anŭn ta ƀuh sa čô pô pơdrŏng. Ta lĕ ƀuh sa pô dih kơ pơdrŏng, kâo hiư̆m pă kơ ƀu pơdrŏng. Anŭn ƀu djơ̆. Yua dah rĭm čô mơnuih ta lĕ, tơlơi pơdrŏng ñu lĕ ñu pha ria. Pô dih ñu pơdrŏng hlâo, ta lĕ pơdrŏng, pô dih ñu pơdrŏng hmâo sang, pô anai ta lĕ ñu, pô dih lĕ ñu pơdrŏng hmâo dêh, pô dih lĕ ñu pơdrŏng hmâo sum ao čut, ñu pha ria tơlơi pơdrŏng. Pơ tơlơi thâo kar kaĭ mơ̆n, pô dih ñu thâo pơhiăp, pô anai lĕ thâo čih. Pô dih ñu lĕ ñu thâo rơbat, rơhiu, ruă ruê, ñu lu pha. Anŭn ta anăm tuañ muañ ôh, laih anăm pơhil nač ôh, kơdăng ană ƀôn sang Dêga ta. Abih bang bruă hmâo tơm tơpul anŭn lĕ ta khŏm gum gôp, khŏm tơlơi pơmĭn sa bit, laih thâo gum pơlir, hăng tơlơi hơdip krăp rơmô. Yua anŭn kah ta hiam, ta tui ƀu djru kơ bruă ƀôn sang Dêga ta. Yua hơget kơmơi kiăng mơtă, tơlơi yet lĕ ta anŭn, yua ta ƀuh lu laih. Ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa, khŏm tuan ơi yă đưm đă hlâo ta, ta pơngă ta, ta pô. Tăp năng ih ƀuh yơh Yuan ñu dŏ hăng ta, Yuan ha čô đôč Yuan. Djă mơ̆ pŏk hră. Jrai ta tăm pluh tơm čô tăm, nao gum pơhiăp brơi. Laih ha čô Yuan đôč ñu mŭt tơma pơta hiư̆m pă. 10 čô Jrai ha čô Yuan mŭt lăm 10 čô Jrai anŭn lĕ hiư̆m pă, 10 čô Jrai hiăp lĕ Yuan sel đôč. Ta ƀu hiăp tah tơlơi ta. Anŭn ta ƀuh ta tŭ pơtrŭn tơčan ta pô mĕt wa. Pơtrŭn hĭ tơlơi phiăn ta pô. Kiaŏ tui biă mă tơdah ta nao sang Yuan anŭn ta ji, ta hiăp hăng Yuan. Yuan hiăp ta, ñu ta hiăp tơlơi Yuan. Yuan ñu khŏm ñu mŭt pơ ta lĕ ta mơnuih lu ta anăm hiăp tah tơlơi Yuan, ta khŏm hiăp tơlơi Jrai ta mơ̆n. Tơdah ñu iâu công bằng anŭn. Ñu nao pơ ta, ñu thâo tơlơi ta, ta nao pơ ñu, ta thâo tơlơi ñu. Anŭn kah tơlơi yôm. Hơnai hiư̆m pă ih ƀuh yơh, yua ngă mĕt wa yơh ƀôn sang đưm đă hlâo adih. Ñu djăp tăp tăm anai tơlơi pơhiăp ta, ƀu brơi ta pơhrăm tơlơi ta ôh. Brơi hrăm tơlơi Yuan ñu. Rŭ kŏk hơnai hiư̆m pă, phrâo anai đôč. Ñu 2000 tơm, 2005, 2004, 2006, 2007 anai đôč ñu brơi ană ƀôn sang Dêga ta ƀing mơnuih cán bộ anai. Ƀing anai ngă anai anai, ñu hrăm lĕ lĕ, ƀu djơ̆ ñu hrăm tơlơi Jrai đa lĕ. Đa ñu dŏ mŭt công tác gah Jrai lĕ, ñu hrăm tơlơi Jrai. Đa công tác gah Đê lĕ, ñu hrăm tơlơi Đê. Đa công tác gah Bahnar lĕ, ñu hrăm tơlơi Bahnar. Yua kơ ñu hrăm. Djơ̆ ñu hrăm kiăng ih djă kơjăp, ƀu hmâo ôh. Ñu hrăm anŭn lĕ ñu kiăng theo dõi ih, kiăng krê ih. Ih ñu thâo tơlơi pơhiăp ih hiăp sat, hiăp ñik ñu. Anŭn kah ñu thâo čăm ƀing, thâo tŭm tơlơi soh ih, kiăng mă krư̆ ih. Anŭn ñu tơ. Biă mă Yuan ñu ƀu kiăng hrăm tơlơi ta ôh. Yua anŭn kơmơi lu wơ̆t kơmơi yơh tơlơi ruă ruê kơ met wa ƀôn sang Dega ta. Ha čô đôč Yuan mŭt ƀôn sang ta lĕ, mŭt pơ sang ta, ta pluh čô Jrai rơgum hiăp tơlơi Yuan. Anŭn yơh kơmơi dŏ lăng, sem lăng lĕ ka ƀu ƀuh tơlơi tơm tư̆ ôh. Ñu khŏm nao ta khŏm pơkir hiăp tơlơi ta mơ̆n, yua ta lĕ jing pô phŭn ƀu lŏn. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi yơh tơlơi ruă ruê met wa, brơi thâo pơñen hăng tơlơi kơjăp kơ tơlơi hơdip krăp hơpô. Anŭn ta anăm huĭ ôh lĕ kâo hiăp ƀu djơ̆, ta anăm huĭ ôh ƀuh kâo anai ƀu hiam rơkơi, ƀôdah kâo anai pơtô, ƀôdah hmâo ôh. Rĭm ta anăm hmâo tơlơi hiam sel đôč. Či ƀai, đa hiam tơlơi pơhiăp, đa hiam tơlơi ruă gŭ, đa hiam tơlơi bruă mă, đa hiam tơlơi ruă ruê, lŏm ta tơlơi hiam phara phara. Samơ̆ rô ta thâo lĕ ta phara, samơ̆ brơi abih bang brơi ta sa gum gôp. Lĕ thâo djru kơ ayŏng adơi, thâo djru phung djuai, thâo djru ană ƀôn tring, plơi pla Dega ta pô. Anŭn tơlơi yôm. Anŭn kơ anai mơ̆ng đung tơlơi yơh tơlơi khăp pap abih bang met wa hlŏp čih mông. Tơlơi yơh tơlơi anŭn hmâo mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng čah lu. Yua dah lu ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi kah, tơdơi ngă đĭ čar, hmâo tơlơi prăk kah, tơdơi krŭ. Leh ta hmâo tơlơi thâo kah, tơdơi gum gôp ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă. Ta anăm lăng kơ tơlơi anŭn ôh. Yua dah Ơi Adai hmâo brơi ta rĭm čô ta mơsĕ sel đôč. Ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing bơni tơ ih sem lăng. Hmâo mơnit mông tơdah mơi hiăp kơ pô, hiăp ka pơtŭm nŭm ôh, ƀôdah ƀu găl ôh, rơkâo khăp pap ayŏng adơi ƀôn sang, lĕ bình luận dŭp gŭ, leh dơ̆ng tơña, ih hmâo Facebook kơ mơi tơña rơkâo mơi, hmâo mơnit mông, lĕ kơ lĕ ih. Ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Bơni ta ƀăn ih tơpă lơi.